Welcome you to the another video of 5-minute series. এই 5-minute series-ত মই সৰু টপিকৰ ওপৰত আপোনালোকক ডাটা প্ৰভাইড কৰি যাম আৰু এই যিখিনি টপিক সেই টপিকবোৰ আপোনালোকে বহু ক্ষেত্ৰত মেইনছতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব, বিশেষকৈ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে সহায়ক হ'ব আগন্তুক যি 2024ৰ প্ৰিলিমছ। আজিৰ প্ৰথম টপিক হ'ল GI. Geographical indication, a form of intellectual property right used to identify products that originate from a specific location and have unique qualities, reputation or characteristics tied to that place. ই বিশেষ অঞ্চলৰ বিশেষ বস্তুক স্বীকৃতি দিয়া বুজায়। গতিকে অসমৰ বস্তুবিলাকৰ বিষয়ে জানো আহক। অসমৰ কি বস্তু GI টেগ আছে? এগ্ৰিকালচাৰেল প্ৰডাকশ্যন মুগা সিল্ক, known for its natural golden yellow color durability. Assam Orthodox tea refers to tea produced using traditional method, recognized for its distinct aroma and flavor. 3 number, Karbi Anglong ginger, grown in the Karbi Anglong district, known for its unique pungency aroma. Pungency মানে আছে খুব এটা উগ্ৰ গোন্ধ। 4 number, Tezpur lychee, a variety of lychee known for its sweetness and juiciness, especially grown in Tezpur region. 5 number, আমি চাম জহা rice, aromatic rice variety with a distinct aroma and taste popular in Assam. 6 number, কাজি নেমু, আমি সকলোৱে জানো, a type of lemon known for its unique flavor and fragrance. 7 number, বোকা চাউল, a unique type of rice that can be eaten after soaking in cold water. 8 number হল চকুৱা rice, a quick cooking rice variety also known as magic rice. এতিয়া চাওঁ আহক handicrafts and manufactured productsৰ ওপৰত। একত আছে গামোচা, a traditional Assamese towel often intricate designed, a symbol of Assamese culture, আমি সকলোৱে জানো। 2 আছে মাজুলী mask, মাজুলীৰ মুখা, traditional mask used in religious performance and festivals crafted by artisan in Majuli. 3 আছে Assam Asarikandi terracotta craft, terracotta pottery with unique designs and motifs. 4 number, Horthebari metal craft items like brass and bell metal products. 5 number, missing handloom products, hand woven textiles made by the missing tribe known for their vibrant colors and designs. 6 আছে Boro crafts, various crafts from Boro community including eri silk, dokhana, traditional attire and musical instrument like kham, cherja and sifung. 7 number আছে Judima, a traditional rice beer, a unique alcoholic beverage that is associated with Dimasa tribe of Assam. 8 number আছে Assam Japi, traditional bamboo and cane hat, a symbol of Assamese culture. গতিকে এইকেইটা তথ্য মই আপোনালোকক আগবঢ়ালো আৰু যদি ইয়াত আপোনালোকৰ মতে জিঅ'গ্ৰাফিকেল ইণ্ডিকেশ্যন অফ আছাম কিবা থাকি গৈছে তেন্তে আপোনালোকে কমেণ্টছ কৰিব। আৰু এই 5 মিনিট চিৰিজত মই প্ৰতিদিনাই বিভিন্ন টপিকৰ ওপৰত বিষয়বস্তু আগবঢ়াই যাম যি আপোনালোকক প্ৰিলিমছৰ লগতে মেইনছ এনৰিচমেণ্ট হিচাপে সহায় কৰিব। আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানতে ৰাখিছোঁ, ধন্যবাদ।